Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Ураков Владимир. Вы поняли меня, о чём я говорю? Вот, вот, вот. Он сейчас на службе? Да, он там. Хорошо, пакеты, значит, желательно с рыбой сдавать, да? Желательно, но и пустые тоже сдавать. Тӥ уд валаське, мар али татын, кинъёс люкаськемын, мар киосазы но тыбыр сьӧразы. Эн пайме, эшъёс, кин чорыганы яратэ, со кемалась ини тодӥз но валаз. Туннэ чорыгасьёс пӧлын ӵошатскон. Второй раз мы приехали. Очень понравилось. В прошлый раз мы приезжали, я в финал вышел. Всё, и больше ничего не, в финале ничего не поймал. Приехали из города Чайковский к вам поучаствовать. Второй раз уже. Второй раз. Первый раз мы второе место заняли. Сейчас на 33-й. Надеемся на первое место. На весь пьедестал. Рыба, бойся! Бойся, рыба! Когда нам и так, и так получается. Как праздник. И общение, о, сколько народу. Знакомых ведь тоже увидали. Вообще, профессионал, супер. Конечно, конечно. Наша команда называется «Тихий омут». Но девиз из самой поговорки: «В тихом омуте чёрти водятся». У нас команда называется «Нечкино». Один за всех и все за одного. Кто охотится и удит, у того по жизни будет. Старлей! Там, где мы, там победа! Чайковский, вперёд! Чип-чип, ура! Чип-чип, ура! Чорыг, кышка! Туннэ «Мон егит» программалэн командаез пӧйшураны потӥз кутыны зарни чорыг. Куинь кузя воргоронъёс: Юргис Алексеев, Евгений Добряков но Анатолий Добряков. Командамы озьы ик нимаське: «Мон егит». Ма ми котьку но егитэсь ук. Кызьы шуэ Вероника эше, егит дыр одӥг пол сётӥське, яратэ, чупаське, нош мон шуо: чорыгалэ. Сигнал пришёл. Оставьте, всё возьмут у вас. Встали, убрали. Туннэ чорыганы, ӵошатскыны вуэмын нылкышноос но, покчи пиналъёс но. Соос но чорыг кутыны тыршозы. Та чорыгасьёс чорыганы ӧз на кутске, нош ушъяськыны быгато ни. Ушъяське, ушъяське. Атас чоръяменыз данъяське, чорыгасьёс — кутэм чорыгенызы. Я поймала вот такого судака. Вот, правильно. Самая большая в моей жизни рыба — это сом, 11 килограмм. Поймал на Каме в районе Галишурмы на воблер. С глубины 5 метров я её поднял. Щуку, которую доставала на бутылочку. На бутылочку она, да. Такую большую. Поймали щуку большую, вспороли, а у неё внутри утёнок находится. То есть она кидается, ну, если она голодная, она кидается на всё, что угодно. То есть может и утёнка, и мышь переплывающую съесть, хоть бы что. Тани основной знак. Портон, курик, визнан. Ваньмыз та чорыгасьлэн сандыказ интыяськемын. Нылъёс та кылъёсты уз валалэ. Соослэн сумкаязы помада, телефон, йырси сынан, синучкон. Ну, та списокез азьланьтыны кема. Нош та сандыке чорыгасьёс кутэм чорыгзэс но тыро. Основноез, ма кулэ чорыганын, шуом, тазьы бур, буртэк кызьы лумка бурыттылоно, черпак, сузяллян лумкаосты, седуха, обязательно чай сьӧры, толалтэ кезьыт куазьёс, пӧсь чай юсак, туж шуныт кариське. Ну, и визнанъёс, мынам бен тани визнанэ мормышкаен, тани визнанъёсы, кӧня ке штука, куинь штука, юшан балансирлы визнанэ, судаковой визнанэ тани вань. Ну и запасной балансиръёс, мормышкаос, как говорится, лескаос. Торжественное поднятие флага предоставляется победителю 33-х соревнований, участнику села Италмас. Пожалуйста. Кутскон сётэмын. Остэк, шу, та воксё но ледовое побоищелы укша. Кӧня чорыгасьёс, 100-лэсь трос. Вот чорыган, со висён ик вань дыр. Вот кыӵе визьмо адями кезьыт куазен толалтэ кынмыса пукоз пичи котырес люкмес шоры учкыса. Чорыганэн висисьёс гинэ. День, проведённый на рыбалке, в зачёт жизни не идёт. Поэтому, тем более в такую хорошую погоду, подышать свежим воздухом не в городе. Очень здорово. Здесь здорово, классная тусовка. Нравится сюда ездить. Очень такой прямо праздник запоминается. Тани милям командамы но чорыганы интыяськиз. Таиз Юргис эшмы. Ма Юргисэз тодӥсьтэмез ӧвӧл, радио пыр но, телевизор пыр но адӟо, тодо, кыло. Умой журналист сяна, со чорыгась но усто. Эх, Юргис ӵукна ачиз сиськиз лэся, нош чорыгъёсты сюдон пызьзэ вунэтэ. Нош татчы интыяськиз Толя Добряковмы. Вунэтӥ вераны, со милям «Мон егит» программамылэн валтӥсь режиссёрез. Режиссёр туннэ кивалтоз чорыгъёсын. Мылкыд туж умой, куазь шулдыр, только ӧй малпа вал тани тазьы луоз шуыса. Кызьы? Чурман кадь, тани милемды кенеразы, люкизы зонаосы, и чурман кадь ветлэ надзиратель, судья эскерыса. Одӥг визьнодэн гинэ, пе, чорыганы яра. Одӥгзэ тӥни штрафовать каризы ини. Держим дистанцию. Ещё час. Рыбалки, трясём, трясём. Одӥг зонаын сюре, мукетаз уг сюры. И одӥгез, шуом, уз куты одӥг но, мукетыз тросгес кутоз. Вот. Ну, рыбак монэ валалоз, тани туж ик трос чорыг уг сюры, малы ке шуоно тягез татын бадӟым. Озьы луоз, чорыг уг сюры бере, шурез янгыш карод ни. Таиз Добряковлы уг ке сюры, мукетызлы сюре. Такая вот рыбка клюет у нас сегодня. Женя чорыгантэк улыны уг быгаты. Со чорыганъя чемпион, тодэ, кызьы кутоно но маин кутоно. Ма, чорыгасьёслэн асьсэлэн чакланъёссы но вань. Может, какой-нибудь подъёршик утренний. Тани чорыган мыно ке, тросэз чорыгасьёс верало, сьӧразы консерваос но мар но уг но кутыло. Веран вань, сьӧраз чорыг кутӥд ке, чорыгтэк бертод шуыса, тросэз солы осконо кариськоно кадь, ачим но озьыгес ик, сьӧрам чорыг уг кутылӥськы, аслам но случайёсы вал. Сьӧрам чорыг кутылыса, чорыг куттэк бертлэме вань. Дырто, дыр ортче уго, чорыг так гинэ уг кутӥськы. Ма, чорыганы 3 час сётэмын. Тӥледлы трос потэ дыр, нош чорыгасьёслы со дыр туж ӝог ортче, валаса но вуттоно ӧвӧл. Ну вот, я думаю, что самое главное для меня сейчас выйти в личные соревнования. То есть вот тут просто такой разогрев идёт, а потом уже в личном выйти хорошо. Ну и не подвести команду тоже. То есть папа там тоже соревнуется, там хорошо идёт, поэтому, может, даже возьмём что-нибудь. Гольяны посёлокын тол чорыгасьёс пӧлын ӵошатскон 34-тӥ арзэ ини ортче. Нырысь та интыосысь ӵошатскон чорыгасьёс пӧлын гинэ радъяськылӥз. Нош табере элькун ӵошатсконлы пӧрмиз. Удмурт шаерысьтымы гинэ ӧвӧл, татын бускель улосъёсысь чорыгасьёс но вуэмын. Гольяны чорыгасьёслы тодмо инты. Азьвыл, пе, татын, Кам шурын, гольян нимо чорыгъёс уло вылэм. Туж, пе, ческыт вал. Нош али со чорыг ӧвӧл ни. Нош инты озьы ик ним басьтӥз — Гольяны. Чорыганы быдэс семьяен пырисько. Тани Воткакарысь Калининъёслэн семьязы чорыга. Семьязы чорыган со сям-йылолы пӧрмемын ни. Сотэк улонзэс уг адӟо. Надежда анайзы шуэ: холодильнике чорыг уг ни тэры, сокем трос куто пиосыз но кузпалыз. Шумпотӥськом, шумпотӥськом, что вань занятизы, что пимы но весь тань пичи дырысен отчы тянется ни. Бадӟымзэ дышетӥ ни, тани асме но вормем ни. Зол. Кылем аре третье место басьтӥз Ижевскын лично. Чапак уха сярысь вераны дыр вуиз. Чорыгасьёс шыд лымзынэз уг шӧдо, лэся. Соос чорыган ужполы выемын. Нош вань лыктэмъёсты шыдлэн зыныз бордаз кыске ни. Сперва попробуйте. Эту уху мы уже варим где-то лет 15, наверное. Восемь видов рыб в ухе. И с белыми грибами сушёными. С помидорами. Помидоры. Уха называется рецепт свой гольянский. Чтобы люди, которые вышли со льда, с соревнований, чтобы не замёрзли после того, как они, значит, потрудились, чтобы сытная уха была, поэтому столько видов всё это делается. Не такая рыбацкая уха, скажем, на воде просто чисто, а сытная уха. Дыр ортчиз, табере вань кутэм чорыгъёсты эскерозы, лыдъялозы. Нош милям эшъёсмы, уж юлтошъёсмы ческыт чорыг шыд борды ӝабырскизы. Ма, чорыгам бере шыдлым ческыт кошке, сием потэ. Юргис но кӧня кутӥд? Мон куинь кутӥ. Тани Женялэн вал. Мон тани грамм 300 дыр кутӥ. Вот солэн зоназ туж умой кутӥ чорыг. Мылкыд ӧвӧл, куашкамын. Татын тани адӟиськоды, уха сиё ваньмыз, пӧзьтӥзы уха, туж ческыт. Правда, малы отчы помидор понэмын, соиз уг валаськы мон. Нырысьсэ сисько помидорен уха. Таин ӵошатскон ӧз на йылпумъяськы. Кинлы удалтӥз, соос конкурслэн кыкетӥ люкетаз пото. Нош мукетъёсызлы мукет ӵошатсконъёс, кин ӵалякгес портонэн люкмес лэсьтоз. Ну-ка, давайте посмотрим на наших героев. Все готовы? Огшоры гинэ люкмес лэсьтоно ӧвӧл. Одӥгез ӵошатскон «Гольык-бур» нимаське. Ма, учке асьтэос. Приготовились, ну там ещё подумаем где-нибудь. Спасибо большое. Держи руку, держи. Откуда? Якшур. Опять Якшур, да что ты вас будешь делать, а? Молодцы. Чорыганъя конкурслэн йылпумъян дырыз вуиз. Кин басьтӥз вылӥ инты но дуно кузьымъёс. Теперь кто поймал самую большую? Невозможно было найти. Все на подбор. Вот такие. Четвёртое место. Мар вералод? Басьтӥм ми «Мон егит» нимо командаен 14-тӥ инты. А кӧня асьмелэн команда вал? А всего вал 60 команда, так что последний инты ӧвӧл, но. Ми ӟечокъёс. Ӟечокъёс. Ӟечокъёс, нырысьсэ ветлӥм. Умой инты басьтӥм, мон озьы малпаськисько. Та чорыгасьёс понна та ӵошатскон гинэ ӧвӧл. Спорт но шутэтскон. Толалтэ ортче ни ке но, лымы вань на. Шур но кынмемын ай. Соин ик тол чорыган уг на дырты милемын люкиськыны. Ваньзы соос ваньмон дыръязы визнанзэс кутыса нош ик дыртозы шур дуре. Чорыганын чорыг валтӥсез ӧвӧл, чорыган ачиз тунсыко.